Það sem við skildi sigur bara svona ekki fallegast í handbóltinn en samfærandi. Mér fannst við eiga þetta skilið og mér fannst við vera að spila sóknarleiki frábærlega í fyrri hálfleik. Við vorum að fá okkur pínu klaufamörk fast mér í vörninni. Við náum svona aðeins held ég að loka fyrir það. Svo vorum við svona að gera fullt mikið að óvagoti hérna í byrjuð seinni, hlaupið þeim inn í þetta og þá kemur svona pressa í þetta sem hefur verið kannski pínu óþarfi. Og mér varst menn vera pínu smeykjur á kafla og hérna ekki einbeittir í skotum og við vorum að klikka í dauðafærum en svo kom sem betur fyrir hungrið og viljinn og við náum að klára þetta og ég held að þetta hafi ekki verið ósakjönd en ég sammála þér, þetta var ekki fallegasti handboltinn en svo er nú hérna lífsbaráttan, maður hérna vilji til að lifa, hérna vinnur yfirleitt fegurðina og listina, það er bara svo leis. Hvernig ætlar að vinna Valsmenn á næstu? Já, við eigum enga aðra kosti. Við verðum bara að vinna allt sem kemur. Menna Valur er náttúrulega með frábært lið og besta lið í deildinni og hérna þannig að við verðum að eiga þvílíkan toppleik og vonandi fáum við fólk líka í salinn til að hjálpa okkur. Þess að við þurfum öllum stigum að halda. Þess að eiga möguleika á að vera uppi og það er planið. Maður hafði kannski ásvöldlega áhyggjur svona fyrirfram af þessum leik. Þú ert náttúrulega með menn já, í meiðslum, mikilvæga menn. Já, ég náttúrulega. Þeir eru að ná að opna vörnina, línumennirnir báðir áttu góðan leik, mennir að svara. Já, við erum alltaf með mínu mati, eitt besta hraðaflismann landsins, hann Andra og hann meiddist og Ari Mag meiddist í síðasta leik. En ég meina það kemur alltaf maður í manns stað og ég verði að nefna öllum öðrum ólaustuðum að Hjálmtýri átti náttúrulega bara frábæra leik, strákur sem hefur hérna, ekki fengið mikil tækifæri undanfæri hjá okkur og er náttúrulega mikill íþróttamaður og náttúrulega ungur og hann stóð sér frábæla í vörn og sókn og bara þvílíkur sóma leikur og það mjög gaman að sjá hann í dag. Við erum búin að sjá svona gegnum gangandi kannski svona veturinn búin að vera erfiður en tapa leikjum sem við svona voru betri aðilinn á síðustu sekundunum. Maður fer svona velta fyrir sig með þeir að stráka, er þeir ekkert bóndi pirraður á þessu? Jó, þetta er ekki allt gert út á ungmennafélag Sandar. Þetta er, þú veist, menn vilja vinna, menn vilja verið efstu deild og þetta er auðvitað búið að taka á menn að hérna, hlutinir hafa alltaf gengið upp og stundum hefur verið að klúra á síðustu sekúndunum og þannig að þetta er búið að vera svona tröppugangur í vetur hjá okkur og hérna, þannig að við eigum það til að spila frábæra handbolta bæði vörn og sókn og en nú er það bara, hérna, allt er búið líf út af það og á því er ekkert að spá í hlutina, menn er það bara gefa allt í þetta. Takk fyrir það.